барахсан, Күлүмүрдээн кэллэҕэ көмүс күһүн барахсан. Алтан чуораан айаарда, оҕо аймах чугдаарда, сырдык үөрэх кыһата оскуолаҕа ыҥырда. Күндү үөрэнээччилэр, убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, ытык-мааны ыалдьыттар! Эһигини бука барыгытын көмүс күһүн кэлбитинэн, саҥа үөрэх дьыла саҕаламмытынан, Билии күнэ үүммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! 2007 сыл биһиэхэ кэрэ-бэлиэ, өрөгөйдөөх күннэринэн биллэр. Саха сирэ Россия састаабыгар киирбитэ 375 сыла уонна биллиилээх общественнай государственнай деятель, Саха автономиятын олохтоспут, Хатырык олохтоохторо ыччаттара холобур оҥостор киһибит Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 110 сылын туолар. Бу бэлиэ сылга 2007 2008 үөрэх дьылыгар 17 оҕо оскуола боруогун атыллаан үөрэх-билии дойдутугар айанын саҕалыыр. Тыл бэриллэр Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын директорыгар Иван Романович Поповка. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, убаастабыллаах учууталлар уонна төрөппүттэр! Эһигини бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх уонна долгутуулаах күнүнэн, Билии күнүнэн оскуола администрациятын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Бары билэрбит курдук, быйылгы үөрэх дьыла бу түмүктэнэн эрэр биһиги сылбыт юбилейнай сылбыт буолара биллэр. Ол курдук бу Максим Кирович Аммосов биһиги хаамай киэн туттар биллиилээх, уһулуччулаах политическай государственнай деятельбит, биһиги биир дойдулаахпыт Максим Кирович Аммосов 110 сыллаах сыла юбилейнай сылын үөрэҕин дьыла ыллар. Онуттан бу Саха эрэ Саха Республиката 175 сыл Российскай Федерация иһигэр киирбитэ юбилейнай сыла буолан биллэриллэр. Оттон бу долгутуулаах күҥҥэ быйылгы үөрэххэ киирээччилэр уонна быйыл үөрэҕи бүтэрээччилэр эһиэхэ саамай эппиэтинэстээх иһиттэн элбэҕи ирдэнэр дьыл үүннэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онон барыгытыгар оҕолорго уонна учууталларга, төрөппүттэргэ бу сыллар үтүө түмүктэрдээх, үрдүк ситиһиилэрдээх сыллар быһыл буоллун диэн этэн тураммын эһиги бүгүҥҥүнэн быйылгы юбилейнай сылга бастакы кылаас бастакы кылааска киирбит оҕолор приказтарын ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн. Приказ приказом номер 01142 от 31 августа 2007 года о комплектовании первого класса. На основании заявления родителей приказываю принять первый класс муниципального общеобразовательного учреждения Хатырыкская средняя общеобразовательная школа имени Максима Кировича Амосова следующих учащихся. Аргунова Харысхана Семеновича. Гоголева Алекса Кимовича. Кутукову Анжелику Владимировну. Мухину Аиву Васильевну, Новгородову Евдокию Иннокентьевну, Наумова Ивана Владиславовича, Николаева Олега Владимировича, Охлопкову Милу Петровну, Обутову Валерию Аяновну, Попова Илгана Ивановича, Попову Валерию Семеновну, Собакина Егора Даниловича, Зубцова Айсхана Витальевича, Тимофеева Олега Андреевича, Парникова Айдына Егоровича, Парникова Арухана Владимировича, Черноградского Геннадия Ильича. Классным руководителем назначить Собакину Татьяну Васильевну. Эҕэрдэлиибит уонна кинилэргэ бу хаамай олохторугар биир долгутуулаах түгэн үүннэ. Кинилэр кинилэртэн биһиттэн кэтэһэбит үөрэх кыһатын оскуоланы үчүгэйдик үөрэнэн саҕалаан, үчүгэйдик үөрэнэн, туйгуннук үөрэнэн бүтэрэн үрдүк ситиһиилэргэ тиийэн, бэйэҕит төрөөбүт оскуолаҕытын, нэһилиэккитин, улуускутун, дойдугутун ааттатар улуу дьоннор буолун диэн алхыыбыт. Оттон уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтарыгар биһиги кылгастык информация курдук билиһиннэрдэхпитинэ, бу биһиги быйыл юбилейнай сылбытын билиибит күнүн Максим Кирович Аммосов аатынан Государственность музейыгар ылан эрэбит. Ол оттон ол биричиинэтэ быйыл юбилейнай сыл буолар уонна биир кэккэ биричиинэтэ биһиги оскуолабыт билэрдик курдук бу юбилейнай сылга бу бэйэбит испитинэн оҥоһуллубут программанан, дьаһалынан үбүлэнэн 1 миллион сууммалаах өрөмүөн бара турар оскуолабыт иһигэр. Оттон кэккэ биричиинэнэн хаччы хаамыта бутаарытынан пока бу күҥҥэ успетаммата, оттон бу тохсус чыһылара итии бэриллиэн ол эбэтэр онус чыһылаттан оскуолабыт иһигэр занятиелар буолуохтара диэн эрэннэрэбит. Оттон оскуола иһигэр улахан капитальный ремонт бара турар, бу 1 миллион сууммалаах. Уонна оттон маны таһынан дополнительно өссө үлэлэр барыахтаахтар. Ол курдук бу оскуола коллективын эр дьоннорун күүстэринэн эмиэ бу саас эрдэ мас бэлэмнэнэн заготовкаланан материал оҥоһуллан оскуолабыт спортзала оҥоһулла турар. Спортзал муостата оннуттан өссө даҕаны кэккэ үлэлэр элбэхтэр. Манна олорду үбүлээһинэ дополнительно бэйэбит улууспут бюджетыттан манна эмиэ 100 тыһыынча көрүлүннэ. Онута бу бэйэбит күүспүтүнэн оҥоһуллар үлэлэрбит, ол эбэтэр этиппит курдук спортзал ремонтан уонна оскуола гарааһын кэҥэтэн оҥоруу үлэлэргэ иһиллэллэр биһиэхэ. Онон бу быйылгы сылга үөрэх туһунан үөрэх үөрэх дьыла сайыҥҥы сынньалаҥ хайдах ааспытын иһитиннэрэр буоллахха, биһиги оскуолабыт үрдүнэн иһинэн биһиэхэ сайын лааҕырдар үлэлээтилэр, ол курдук оздоровительнай лааҕырга сүүрбэ оҕо волонтер лааҕыр үлэлээтэ, 40 оҕо манна хабылынна, детскай площадка 20 оҕо. Маны таһынан биһи оҕолорбут, биһи үөрэнээччилэрбит атын улуустарга, атын дойдуларга сырыттылар, атын кыратылга сэгиһиннэрэр буоллахха, Амма улууһугар биһиттэн оздоровительнай лааҕырга алта оҕо сырытта, Лиҥкэ лааҕырга биир оҕо. Онтон бу манна эмиэ юбилейнай мероприятиелар чэрчилэринэн биһиги нэһилиэкпитигэр улахан республика ыччаттарын лидердарын лааҕыра үлэлээтэ. Ол лааҕырга эмиэ биһиги оҕолорбут группа буоланнар хабылланнар биэс оҕо манна сырытта. Онно биир оҕо Хабаровскай военнай патриотическай лааҕыр Хабаровскайга буолла. Манна биһи 15 класс бүтэрнээччи Миша баран сылдьан кэллэ. Манна военнай чааска. Быйыл онно биһи быйылгы үөрэх дьылыгар ситиһиилэрбит улахантар, ол курдук биһиги быйылгы выпускницабыт Куличкина Виолетта музыкантскай конкурска кыттан мисс Туйаарма буолан Китайга баран сынньанан кэллэ. Прокопьева Юлия бэһис кылаас Болгарияҕа баран үлкен саабылын кытта сылдьан кэллэ. Уус Алдаҥҥа фабрика звезд туһунан Неустроевтар истэринэн ыытыллыбыт лааҕырга Оконешникова Сардаана ахсыс кылаас үөрэнээччитэ баран иһиттэн туттан кэллэ. Ити сайыҥҥы сынньалаҥ өттүнэн олох кылгас сигэттэхэ итинник иһитиннэриэхпитин баҕарабыт уонна быйылгы үөрэх дьылыгар биһиги оскуолабытыгар уопсайа 205 оҕо үөрэнэ киирдэ. Быйыл оскуолабытын 2007 сылга ол эбэтэр бу хаас 13 оҕо оскуоланы бүтэрэн үөрэх кыһаларыгар туттарыстылар. Онтугайбыт түмүгүнэн иһитиннэрэр буоллахха, бу 13 оҕоттон 7 оҕото үрдүк үөрэххэ киирдилэр уонна 5 оҕо ортон ал үөрэххэ, биир выпускник Российскай армия кэккэтигэр барарга бэлэмнэнэ сылдьар. Ол эбэтэр уопсай туһунан ылан көрдөххө, үрдүк үөрэххэ биһиэхэ 60% оҕобут киирдэ. Уоннааҕы атын оҕолорбут ити этиллибитин курдук орто анал үөрэхтэринэн тутууларынан киирдилэр. Этанан бу быйылгы улуустан поступаемоспытын үөрэххэ киириибитин ылан көрдөхпүтүнэ куһаҕан оһох түмүктэрин наада. Маны биллэрин курдук биһи бары билэр улахан ситиһиибит договорбут баар Саха государственный министерствотыттан түһэриллибит договор чэрчитинэн кини оҕолор быйыл кэллилэр. Онтон быйыл ити билигин испииһэги прикаһы ааҕан иһиттэрбитин курдук быйылгы биһиги үөрэх бычылыгар саҥа киирээччи оҕолорбут 17 оҕо киирдэ первый класска. Оннуттан быйыл выпускниктарбыт выпускной класспыт икки буолар 11 А уонна 11 Б класс. Манна 11 А класс 16 оҕо, 11 Б 17 оҕо бүтэрэр. Ол эбэтэр 33 оҕо быйылгы выпускниктар буолаллар. Юбилейнай сыллаах выпускниктар 33 оҕо бүтэриэхтээх үһүс көрөллөр. Та маны таһынан педагогическай коллективка быйылгы туоһулар, быйылгы дьылга туоһулар ыйылар бааллар дии буоллахына, быйыл биһиги педагогическай коллективпыт кэккэтигэр үс саҥа специалист учуутал кэллилэр. Ол курдук химия предметигэр Корякина Фекла Гаврильевна кэллэ, физикаҕа Винокурова Александра Дмитриевна уонна физкультураҕа Кульбертинов Михаил Андреевич диэн бу быйыл биһиэхэ үс саҥа биһи кэккэбитигэр саҥа коллегалар кэллилэр да кинилэр өссө үөрэх дьылынан бастакы үөрэхтэрин дьылынан итиитик эҕэрдэлиэхин уонна кинилэр педагогическай үлэлэригэр үрдүк ситиһиилэри баҕарыахайын. Сөптө уонна өссө төгүл бука барыгытын күндү үөрэнээччилэри, учууталлары, төрөппүттэри бу быйылгы үөрэх сыла аҕаламмытынан билии күнүнэн итиитик эҕэрдэлиибин уонна барыгытыгар үөрэххитигэр, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри уонна тус олоххутугар дьолу соргуну, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Болҕомтоҕут иһин баһыы боларын. Уонна итиннитэн туран этиллибит лааҕырдар чэрчилэринэн манна биһиги оҕолорбут быйыл волонтер лааҕыра икки сезонунан үлэлээтэ. Ол лааҕыр түмүгүнэн үчүгэй үлэлээх оҕолор оҕолор диэн республиканскай волонтердар слеттара буолбута. Покровскай куоракка Каландришвили аатынан лааҕырга, оздоровительнай лааҕырга бараннар волонтер лааҕырыгар кыттыбыт оҕолор баран кыттан кэллилэр. Онно биһиэхэ эмиэ биир улахан ситиһии знаменательнай событие баар. Ол курдук биһиги оҕобутугар Данилова Айынаҕа благодарственнай ыччат министерствота благодарственнай суругун ыытта. Маны ааҕан иһитиннэрэн баран туттарарбын көҥүллээн. Оҕолор чуҥкурдубут эрэ. Так, Министерство по молодежной политике Республики Саха-Якутия. Благодарственное письмо вручается Даниловой Аине за активное участие в реализации программы «Волонтер». Исполняющий обязанности министра Глушко бу благодарственный суругу Данилова Аинаҕа дохсун ытыс тыаһынан туттарабыт. Уонна маны тэҥэ киниэхэ туттардылар сертификат. Республиканская межведомственная комиссия по распределению путевок детский центр «Океан» Орленок. Сертификат Даниловой Аине Намский вуз, участнику республиканского слета волонтеров, представляется путевка Всероссийского детского центра «Орленок». Министр Глушко. Аны дохсун ытыс тыаһыгар биһиги Айыновы туттарабыт. Маны тэҥэ махтал сурук эмиэ бу от Министерства по молодежной политике туттарыллар. Бу волонтер лааҕыр салайааччытыгар Дьяконова Валентина Семеновна. Министерство по молодежной политике Республики Саха-Якутия благодарственное письмо вручается Дьяконовой Валентине Семеновне за вклад в воспитание подрастающего поколения Республики Саха-Якутия ее министра Глушко. Аны дохсун ытыс тыаһыгар Валентина Семеновна туттарыахайын уонна кини үлэтигэр өссө дох ситиһиилэри баҕарыахайын. Маны таһынан биһиэхэ, биһиги оскуолабытыгар эмиэ бу үөрэх дьыла саҕаламмытынан биһиги государственное собраниебытыттан махтал эҕэрдэ сурук кэллэ. Ол этэр бу государственное собрание председателиттэн биһиги бэйэбит улууспут депутатыттан Ньургун Семенович Тимофеевтан сурук кэллэ. Бу суругу мин эһиэхэ Борис Барагы болҕомтоҕутугар ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн. Так, Государственное собрание Ил Түмэн Республики Саха-Якутия. Уважаемый Иван Романович, от всей души горячо поздравляем вас, вас и педагогический коллектив, всех учащихся, родителей с Днем Знаний. Главным достоянием нашей республики по праву является образованность якутян, стремление к знаниям, развитие науки, всесторонне поддерживаемое последовательным курсом государственной политики в сфере народного просвещения. Такой подход был заложен еще основоположником якутской государственности, нашим великим земляком Максимом Кирилловичем Аммосовым, 110-летие со дня рождения которого мы отмечаем в этом году. И для нас, жителей, уроженцев Намского улуса, это большая честь и ответственность. Да, наступающий учебный год ознаменован 375-летием вхождения Якутии в состав российского государства. Для нас, уроженцев Намского улуса, это событие особенно значительно. Именно здесь, на нашей родной земле, были заложены основы неразрывной связи, великой, связи с Великой Россией. Когда в далеком 1632 году казацкий сотник Петр Бекетов построил Ленский острог на земле Мамыка на территории Тороха-Мустасского наслега. Хочу пожелать всем учащимся, первоклассникам и выпускникам успехов в учебе, интересных открытий, счастливого пути в путешествии в прекрасный мир знаний, мудрых книг и благородных поступков, крепкого здоровья, счастья, благополучия. Председатель Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия, народный депутат от Намского избирательного округа 48 Ньургун Семенович Тимофеев. Ну, Ньургун Семенович махтал сурук ыыппыт. Маны тэҥэ тэҥэ кини бэйэтин биһи оскуолабытыгар бэлэх ыыппыт, ол бэлэҕинэн буолар бэҕэһээ туппуппут Xerox принтер 2 в одном диэн эмиэ биһиэхэ оргтехника быһыытынан оскуолабыт материальнай базата хаҥыырыгар ыыппыт уонна биһиги библиотекабытыгар школьнай улахан школьнай энциклопедияны. Аны дохсун тыстыһынан бу бэлэҕи биһиги ылынныбыт. Барбытыгар үрдүк ситиһиилэри. Быйылгы үөрэх дьылыгар саҥа оскуола боруогун атыллаабыт маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрбитин өссө төгүл дохсун ытыс тыаһынан эҕэрдэлиэхэйин. Тыл бэриллэр бу саҥа оскуолаҕа барбыт оҕолору иитэн-үөрэтэн таһаарбыт бүгүҥҥү үөрэнээччилэрбит иитээччилэригэр Лена Алексеевна Ивановаҕа. Убаастабыллаах учууталлар, үөрэнээччилэр уонна төрөппүттэр. Эһигини барыгытын билии күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Быйыл балаҕан маҥнайгы күнэ хас биирдии киһи киһи олоҕор саамай долгутуулаах, умнуллубат түгэн буолар. Хас, хас биирдии киһи сайдар, сайдар киһи иитиллэр кыһата оскуола буолар. Быйыл оскуола боруогун 17 кырачааннан детсады бүтэрэн, биир кэрдиис улаатан, оскуола боруогун атыллаан маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрэ буоллулар. Эһиэхэ билии дойдутун аана куруутун мэлдьи аһаҕас, үөрэххэ, сырдыкка, кэрэҕэ тардыһан, элбэх билиилээх дьон буола улаатан төрөөбүт нэһилиэккит туһатыгар сайдан, үүнэн тахсаргытыгар баҕарабын. Онтон учууталлары, үөрэнээччилэри эҕэрдэлээн туран, бу элбэх юбилейдаах сылга үлэҕитигэр үөрэххитигэр ситиһиилэри, айымньылаах уонна таһаарыылаах үлэни баҕарабын. Бүгүн маҥнайгы кылааспыт үөрэнээччилэрин оскуолаҕа атаара кэллилэр кинилэр төрөппүттэрэ, эһээлэрэ, эбээлэрэ. Тыл бэриллэр эһээлэр, эбээлэр ааттарыттан Федорова Клара Васильевна. Олохтоохторо, учууталлара уонна үөрэнээччилэр бүгүн эһигини быйылгы саамай бэлиэлээх дьылына Максим Кирович Аммосов 110 сааһын туоларынан уонна Россия Саха сиригэр холбоспута 375 сылынан итиитик астыҥнык эҕэрдэлэрбин Уонна быйылгы дьыл саамай үрдүк көрүүлээх уонна ситиилээх дьыл буолуохтаах. Бүгүн манна 17 саамай кырачаан бырааттарбыт, балыстарбыт оскуола боруогун аан маҥнай атыллаары кэлэн тураллар. Бу мин 19 сиэннээх кырдьаҕас эбэ бэһис сиэним оскуола боруогун атыллаары кэлэн турар. Билигин даҕаны түөрт оҕо баар. Үөрүүбүт диэн улахан. Бу кырдьаҕас эбээлэр ааттарыттан уонна Дьэ, биһи бэйэбит ааппытыттан бу 17 оҕону оскуола боруогун атыллатан, маҥнайгы кылаас оскуола кылаатын 11 сыл устата үөрэнэн бүтэрэллэригэр А букваттан саҕалаан алфавитка биир цифраттан саҕалаан ахсааҥҥа үөрэтээччи Татьяна Васильевна истиҥ үрдүк ситиһиини уонна доруобуйатыгар үчүгэйи уонна бу оҕолорун кытта этэҥҥэ сылдьан үлэлииригэр баҕарабыт. Биһиги кырдьаҕас эбээлэр эһэлэр ааттарыттан уонна туох эмит кыһалҕалаах, туох эмэ туохтаах буоллаҕына бу эбээлэртэн эһээлэртэн кыбыстыбакка биһигини мунньахха биирдэ эмит ыҥырара ыҥыраннар дии саныыбыт, кыалларынан көмөлөһө сатыа диибит. Уонна бу отон бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ барыгытын өссө төгүл истиҥник эҕэрдээн, эҕэрдэлээн турабын. Татьяна Васильевна өссө ситиһиини баҕара туран бу эбээлэр эһээлэр ааттарыттан сибэкки бэлэхтиибин уонна бэйэм сиэммэр кыра сэмэй бэлэхтиибин. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Нам улууһун үөрэх управлениетын методиһыгар, норуот үөрэҕиниитин туйгунугар Ким Елизавета Ивановна. Күндү үөрэнээччилэр, учууталлар уонна төрөппүттэр! Эһигини барыгытын бүгүҥҥү бастакы 2007 2008 үөрэх дьыла аһыллыбытынан ититик истинник Нам улууһун үөрэҕин управлениетын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Быйылгы үөрэх дьыла Максим Кирович Аммосов 110 сылыгар уонна Нам үөрэҕин управлениетын Нам улууһун үөрэхтээһинин 135 сылыгар ананан ыытыллар. Быйылгы үөрэх дьылыгар федеральнай эксперименттэр салҕанан бара тураллар. Ол курдук биир кэлим экзаменнар, предпрофильнай, профильнай үөрэхтээһин уонна 2007 2008 сылга Нам улуустааҕы гимназията, Нам биир нүөмэрдээх орто оскуолата, икки нүөмэрдээх орто оскуолата нормативно-бюджетнай финансированиеҕа эксперимеҥҥа киирдилэр. 2007 сылга аһаҕас инновационнай оскуолалар конкурстарыгар биһиги Саха-французскай ассоциированнай оскуолата кыайыылааҕынан тахсан 1 мөлүйүөн граҥҥа тигистэ. Ону таһынан дуальнай үөрэхтээһиҥҥэ Модут орто агропрофилированнай оскуолата эмиэ 1 мөлүйүөн премиянан наҕараадаланна. Икки эбии үөрэх тэрилтэлэригэр түөлбэ оҕо киинигэр уонна сайдыы Первый хомустаах оҕо сайдыы киинигэр кииннэрэ үөрэх министерствотын опорнай тэрилтэлэринэн буоллулар. Быйылгы үөрэх дьылыгар капитальнай ремонттар бара тураллар. Эһиги оскуолаҕытыгар Хатырык оскуолатыгар, Нам орто икки нөмердээх оскуолатыгар уонна Үөдэй орто оскуолатыгар. Ону таһынан 19 оскуола интернеккэ холбонно. Бары оскуола бары компьютердарынан хааччыллыылара салгыы бара турар. 2007 үөрэх дьылыгар 281 выпускник үөрэҕи бүтэрдэ. Мантан биэһэн бырыһыаннара үрдүк үөрэххэ уонна түөртэн алта бырыһыан 24 бырыһыан оҕо орто специальнай үөрэхтэргэ киирдилэр. Нам улуустааҕы гимназиятын оҕолоро 100% үөрэххэ киирдилэр. Нам Хармаапта Саха французскай оскуолатын оҕолоро 68 бырыһыаннара, Нам орто биир нөмэрдээх оскуолата 58 бырыһыана уонна Нам орто икки нөмэрдээх оскуолата оскуолатын оҕолоро 46 бырыһыаннара үөрэххэ киирдилэр. 26 үөрэнээччи центральнай үөрэххэ, центральнай вузтарга үөрэххэ киирдилэр. Эһиги оҕолоргут ситиһиилэрэ эмиэ үчүгэй. Бары кэриэтэ эмиэ үөрэххэ, үрдүк үөрэххэ уонна орто үөрэххэ киирдилэр. Эһиэхэ барыгытыгар баҕарыам этэ, быйылгы үөрэх дьылыгар үөрэнээччилэргэ үөрэххэ ситиһиилэри уонна учууталларга айымньылаах, ситиһиилээх үлэни. Бары үчүгэйи баҕарабын. Тыл бэриллэр Хатырык муниципальнай тэриллии нэһилиэгин баһылыгар Уваров Николай Робертовичка. Убастабыллаах төрөппүттэр, убастабыллаах. Бүгүн оскуолаҕа саҥа үөрэнэ кэлбит биһиги Кытычаан нэһилиэкпит оҕолоро, күндү биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ, күндү биһиги учууталларбыт. Эһигини Хатырык нэһилиэгин муниципальнай тэриллии дьаһалтатын аатыттан, Хатырык нэһилиэгин депутаттарын аатыттан бу бастакы балаҕан ыйын бастакы күнүнэн, Билии күнүнэн итии кистинник аат илбин көҥүллээн. Быйылгы бастакы кылаас оҕолоро үөрэххэ киирдилэр, мээнэ сылга буолбатах. Быйыл биһиги баарын эппиттэрин курдук нэһилиэкпит саха норуотун чулуу улуу киһитэ төрөөбүт юбилейный сыла буолбатах. Ону таһынан быйыл биһиги Саха норуота улуу нуучча государствота холбоспуппут эмиэ улахан 375 сыллаах юбилейнай сылбыт буолар. Маны таһынан биһиги нэһилиэк, Хатырык нэһилиэгэ бэйэбит нэһилиэк буолан нуучча государствота киирбиппит эмиэ 375 сылбытын бэлиэтиир күммүт буоларын бүгүҥҥү оскуола оҕолоро, нэһилиэгим дьоно бары өйдүөхпүтүн наада. Олохтоох дьаһалта бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ эһиэхэ биһиги үөрэнээччилэрбитигэр, оскуола коллективыгар быйылгы юбилейнай сылга нэһилиэк аатыттан эрэ диэн буолбакка республика правительствотын аатыттан, президенин аатыттан уонна бүгүн бу мин кэтэн турар символлаах куртканы мээнэ кэппэтим. Бу партия көмөтүнэн быйыл биэс оскуолата биһиги биир миллион олковай ремоҥҥа харчыны таһаардыбыт. Билигин ичи оскуолабыт директора бүтүн курдук үлэ бара турар. Мана таһынан быйыл биһиги бу саҥа дьылга эһиэхэ саҥа улахан автобус аҕалан бэлэхтиэхпит. Кыһыҥҥы партия аатыттан. Манан эрэ биһи үлэбит тохтообот. Нэһилиэккэ эһиэхэ анаан үлэлэр бара тураллар. Бары бэркэ билэҕит. Быйылгы сылга эһиэхэ эдэр ыччаттарганан биһиги сотовай сибээс базовай станциятын тутан киллэрдибит. Эһиэхэ аллара үрдүк киирэҕэ биһиги улахан историческай туристическай комплекс тутуутун саҕалаан бүтэрэн эрэбит. Быйыл биһиги нэһилиэкпитигэр улахан тутуулар бардылар. Хатырык нэһилиэгэр хаһан да тутуллубатах, үйэҕэ тутуллубатах таҥара дьиэтэ тутуллан бүтэн эрэр. Маны таһынан Пекиҥҥэ тутуллуохтаах ол гынан баран бу кытайдар көҥүллээбэтэх буоланнар ол тутууну биһиги манна хатырыкка аҕаламмыт эмиэ үрдүк иирэҕэ Олоҥхо балаҕанын, Айыы балаҕанын тутан саҕалаан бүтэрэн эрэбит. Быйыл күһүн үөрэх дьыла саҕаланнаҕына эһигини мин санаабар учууталларгыт, кылааска салайааччылары онно киллэрэн эһигини көрдөрүөхтэрэ, экскурсиялатыахтара. Быйылгы туризм программатыгар уларытыы киллэрэммит биһиги Хатырык нэһилиэгэ бу республика туризм сайдыытын программатыгар күүскэ үлэлээн киирэн эрэбит. Бу программа үлэҕэ киирдэҕинэ Хатырык нэһилиэгэр дополнительно 14 үлэ миэстэтэ аһыллыаҕа. Быйыл маны таһынан олохтоох дьаһалта холбостон арааран пекарняны араараммыт Саха продукт тэрилтэҕэ биэрэммит быйыл бэйэбит килиэппитин, бэйэбит печеньелэрбитин, бирээнньиктэрбитин сиир буолуохпут. Эһилгэттэн ылата Хатырык нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытын программатын үлэлээтэҕинэ биһиги бэйэбит бурдукпутуттан Хатырык үүммүт бурдугунан манна килиэби сиэн нэһилиэккэ олохтоох бюджекка хаччы киллэриэхпит. Маны таһынан былааҥҥа киирдэ быйылгы сылтан Хатырык нэһилиэгэр Туймаада нефть компания нөҥүө заправочнай станция тутуута. Бу үлэбит олохтоох дьаһалта бардын аныыр эһиэхэ оҕолор. Эһиги ситиһиилээхтик үөрэнэргитигэр, ийэлэргитигэр, аҕаларгытыгар, төрөппүттэргитигэр сүҥкэн көмө буоларгытыгар диэн. Мин билигин аҕыйах тыл этиэм этэ быйыл биһиги оскуола диэн бүтэрэр үөрэнээччилэргэ. Эһиги быйыл биһиги оскуолабытыттан эһиил хаамай элбэх оҕо бүтэрэҕит. Быйылгы үөрэх систематыгар уларыйыылар киирэннэр республикаҕа целевой бюджетный миэстэ биһин бырыһан аччаан турар. Быйылгы үөрэх оҕолоро ону чувствуйдаатылар, үөрэххэ киирбит оҕолор. Билигин кэлэр сылга үөрэх дьылыгар киирэр оҕолор эһиги бу хаалбыт сылга бэйэҕит үөрэххитигэр ситиһиилээхтик үөрэнэн, нэһилиэк, оскуола общественнай үлэтигэр активнайдык кыттаҥҥыт бу аҕыйах хаалбыт миэстэлэргитигэр дьиҥнээхтии конкурстарыаххытын наада. Бу миэстэлэри оҕолор достойно оҕолор ыллахтарын наада. Уонна түмүкпэр баҕарыам этэ быйылгы юбилейнай сылы биһиги нэһилиэк олохтоохторо учууталлар, бюджетниктар, оскуола оҕолоро, кырачаан нэһилиэкпит оҕолоро, оскуола улахан кылаас оҕолоро бары сомоҕолоһон түмсүүлээхтик бу юбилейнай сылы түмүктээн 2008 сылга дьиҥнээхтии Саха сирэ бүтүн улуустар, нэһилиэктэр бюджеты самофинансирование киирэннэр бары нэһилиэк общество бары бииргэ үлэлээн киирэригэр баҕарыам этэ. Барыгытыгар сиһини эһиги күөх баһынан барыта толлун. Уруй! Маҥнайгы хаас төрөппүттэрин аатыттан эҕэрдэ тыл бэриллэр Попова Наталья Семеновнаҕа. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, ыҥырыылаах ыалдьыттар уонна бүгүн аан маҥнай оскуола боруогун атыллааччы кырачаан биһиги оҕолорбут. Эһигитини бука барыгытын маҥнайгы кылааска киирээччилэри үөрэх, билии аартыгар үктэммиккитинэн уонна ону ситиһиилээхтик дабайан тахсаргытыгар төрөппүттэр ааттарыттан олус диэн эрэнэбит. Уонна маннык үтүө түгэнинэн биһиги баһыыба махтал тылларын этэбит, биһиги оҕолорбутун үрдүккэ, кэрэҕэ үөрэппит иитээччилэрбитигэр, дьааһыла саад үлэһит бука бары үлэһиттэригэр уонна эһэлэрбитигэр, эбэлэрбитигэр, чугас дьоннорбутугар. Онтон кылааспыт салайааччытыгар Татьяна Васильевнаҕа баҕарыахпыт этэ, эн үөрэтэр, ыытар үлэҕэр барытыгар актыыбынайдык кыттан, оҕолорбут үөрэҕи дабайалларыгар сүдү күүс буолуохпут диэн эрэннэрэбит уонна тус бэйэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр үтүөнү, кэрэни, дьолу, саргыны баҕарабыт. Бүгүҥҥү күнтэн Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын үөрэнээччитэ диэн ааты сүкпүт оҕолорбутугар билигин тылы биэрэбит. Принимает часто школа, ребятишки первый класс. На сегодня день чудесный, мы пришли, встречайте нас. Позади остался садик, трезвонные деньги. Завтра первое оценки мы получим в дневнике. Раньше мы играли в школу, но закончилась игра. Нам дарили сегодня Молодец. Сегодня рано встал, умылся, расчесался. Форму новую надел. Форму новую надел. Быстрее всех собрался. Мам, папа почему-то сильно волновался. Говорят, не спать ночью. может за меня бояться. Мы сегодня гордо шли по осенним улицам. Книжка будет у меня толстая. Прочитаю, буду знать все, все, что знает взрослые. В зале если будет прочитать и нажать. Мы все обещаем. На четыре и опять. Будем мы жить полезные и старательные. И тогда пойдет учеба просто замечательно. Төрөппүттэр бэлэхтэри туттараллар уонна 11 кылаас үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин кырачаан балтылара бырааттара бэлэхтэри туттараллар. 11 кылаас үөрэнээччилэрэ. Маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэригэр махтаныаххайын, тылларын-өстөрүн иһиттибит. Билигин миэстэҕитигэр бараҥҥыт турабыт. сибээстээн эмиэ кэлэн эҕэрдэ тылларын тиэрдиэхтэрин баҕараллар. Биһиги нэһилиэкпит иһинэн баар Алгыс диэн ааттаах ветераннар советтарын аатыттан тыл бэриллэр Мария Николаевна Заровняеваҕа. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо, күндү учууталлар, төрөппүттэр уонна үөрэнээччилэр. Биһиги бүгүн нэһилиэк кырдьаҕастара, ветераннара үөрэн-көтөн туран балаҕан ыйын бастакы күнүнэн, Билии күнүнэн уонна 2007 сыллаах саҥа үөрэх дьылынан итиитик-истинник үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиппитин көҥүллээн. Бүгүн бу буола турар Максим Кириллович Аммосов музейыгар бастакы балаҕан ыйын бастакы күнэ, үөрэххэ киирии күнэ торжественнай чааһа манна буолбута биһигини элбэххэ эһигини элбэххэ эбээһинэстиир, долгутар уонна үөрдэр. Манна онон сибээстэн эһиэхэҕэ бүгүн бу бастакы кылааска киирбит оҕолору уонна кинилэр төрөппүттэрин үс сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эһэмиэ бу администрация оскуола үлэтигэр оҕобутун үөртэриигэ туох баар туох баар бэйэҕит кыһамньыбытын ууран көмөлөһүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Онтон 11 класстар быйыл дьэ выпускной класстар кытаатан олох бастакы күнтэн ыла үчүгэйдик үөрэнэҥҥит быйылгы бүтэрбит оҕолор курдук 60 бырыһыаҥҥа үрдүк үөрэххэ киирбититтэн биһи толкуйан үөрэбит. Онон эһиги эмиэ барыгытын оннук үөрэнэн үөрэххэ киирэн туох баар учууталлар бу үлэлэрэ түмүктэрэ диэммит эмиэ учууталлар эмиэ ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Маннык оҕолор үөрэнэн өссө даҕаны үүнэн-сайдан иһэргитигэр баҕарабыт. Уонна оттон бу балаҕан ыйыттан бастыгыттан саамай бастатан туран үөрэх. Үөрэххэ бары кыһаллын эһиги бары ким да туһугар буолбакка, төрөппүт да учуутал да туһугар буолбакка, бэйэҕит эрэ тускутугар үөрэнэргитин билиэхтээххит. Билиҥҥи үйэҕэ үөрэх эрэ баар буоллаҕына олоххут үчүгэй буолуоҕа. Онон бары ветераннар, кырдьаҕастар ааттарыттан кэс тылбытын этэн тураммыт, бүгүн эмиэ бу Максим Кирович Аммосов төрөөбүт сиригэр уонна оскуолатыгар кэлэн үс саҥа учууталлар кэлбититтэриттэн бэйэҕит курдук бу оскуоланы бүтэрэн уонна үөрэҕи бүтэрэн эмиэ нэһилиэгэр үлэлии кэлбит биһиги балтыбытын Корякина Фекла Гаврильевнаны ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлээн туран бу сибэкки дьөрбөтүн туттарабытын көҥүллээн уонна барыгытыгар дьолу-соргуну кырдьаҕастар ааттарыттан баҕарабыт. Кытаатан үөрэххэ көх-чэм үөрэххитигэр кыһанын. Эйигин эҕэрдэлиибин тиэрдэр бу биһиги мустан турар музейбыт үлэһиттэрин ааттарыттан Попова Светлана Ивановна. Онунан эһигитини бары мустан турааччылары итиитик истэнник эҕэрдэлиирбин көҥүллүүр. Быйылгы выпускниктар эһиги кэрэ-бэлиэ дьылга Ардьаха элбэх үчүгэй дааталарга бүтэрэҕит, онон эһиги үөрэххит, билиигит төрүүбүт эмиэ оннук сыаналаах долгутар түмүктүөххүтүн баҕарабын. Аны буолла билигин син бу, бу быйылгы үөрэххэ бүтэрэн, ким үрдүк, ким орто үөрэххэ ананан киирбит төрөппүттэр ааттарыттан учууталлары, оҕолору барыларын педколлективы өссө төгүл эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Үөрэххитигэр, үлэҕитигэр ситиһиини уонна доруобуйаны аны түгэнинэн туһанан бу школа коллективын салайар ыччат Иван Романовичка оҕолорбут успейдаан выпускниктар бэлэхтэрин туттарбатахтара Ону туттарарбын көҥүллээн. Күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, учууталлар уонна ыалдьыттар! Билии күнэ үүммүт ытык-мааны бэлиэтин алтан чуорааны тыаһатар бастакы уруок ыҥырар үрдүк чиэһи биэрэбит маҥнайгы кылаас үөрэнээччитигэр Гоголев Алекска. Татьяна. Үлэ.